Zaman ini terlalu ramai oleh istilah semua bicara makna, semua bicara kesadaran. Tapi sedikit yang benar-benar hadir, sedikit yang benar-benar hidup. Kata semakin banyak, definisi semakin panjang, teori semakin rumit. Tapi rasa justru semakin asing. Seolah ia tersingkir oleh kepintaran. Padahal rasa tidak pernah hilang. Ia hanya tertutup, tertimbun oleh suara luar, oleh keinginan untuk terlihat paham, oleh kegelisahan ingin diakui. Mencari rasa bukan soal membaca banyak, bukan soal ikut guru siapa, bukan soal paham istilah apa. Ia muncul saat seseorang jujur, saat berani diam dan melihat ke dalam. Semakin sunyi batin seseorang, semakin jelas rasa berbicara. Tidak perlu teriak, tidak perlu meyakinkan siapa-siapa, karena kebenaran tidak butuh panggung. Bocah Angon tidak mengejar makna, ia hanya menjaga kepekaan. Ketika sesuatu terasa tulus, ia mendekat. Ketika terasa palsu, ia menjauh. Sesederhana itu jalannya. Di tengah kebisingan istilah, rasa tetap menjadi kompas. Bukan untuk membuatmu tinggi, tapi untuk membuatmu jujur. Dan itu sudah lebih dari cukup.